sensibai. Joto no kaham besar abon bisingo Jona ri yakut suya bonun cengna rakha je payaro koro khata nandi next year hai ka khana sing tese noro preparation khapidi noroni bolongma lama tongko samung laino ang norno sanai norok temuno bersama musuh itu mungkin ini norno terus kamu mana norno ko jagawo minus tong ko jagawo plus up to seman deka as a sabu itu ngui ani simito giano gai norno dosan saka proang norok at least basic simpon seman na master nadi master nawi norok ni je komia to mani je norok mania abon norok complete khaine ni sesnadi je tini mani pas ngai norok to sanai besango norok ni tebo krak badalem phai tomo samani selai tak lai tese judang ne khasono haini bagai je tabo around ni je pas ni thanai norok gobang practice khaine ni nangai norok no thangai khab bani kokrai je payarok norok ni tabo jora tong tini bai payao batale mutu tini bai saja bai paya tebo tongna hani bagai khata be bedi gai tini ni je batale mungo je tini nombo je parnai ro porong mung saklai ne ang khorsa bung sakake je bung saklai jangai please no yang kesem thaidi norong misini serial number puila no sanaya 92 bukuk syari de borma bukuk syari de borma tumongoro tongong kangki yang kesem thaidi kerja nogo thanga bono official TTIDC official bono inform khaina khasango ingka 93 Mr. Benjamin Koloi Tapuk welcome yang besong thaidi besang lama tai wa hanteng ni sisateng singing lainyo 97 Samuel Koloi nono go besang asu khaina boy koyo 104 Bipul Jomatia to tongro Trina bonokorka inke 110 mung tongkhai yang besang phari 121 serial number pulung smaitiriang kribo nokorkana 125 subrai deborma tongko besang phari 129 langmo Jomatia bobo krina 121 Krishna Deborma Pengungke besang tadi 134 Vishal Deborma 135 Akas Tripura tini seng tini total 13 numbers seng select khaina rakha je payar no khata baidi normi besam tem lama tongko norok phai khai normi sing laino norok sinimung yapati chini dibahas dewa chini tini je paine norok malai lene tini je payang dongnai norok bai tak lain liya ba khali te sai malai lene ang khasonga hamai khata bai jotono norok nangi tungni